a da ti znadeš kako ja tebe volim. Da budeš moja draga, moja žena, moja i ničija. Šta kažeš na to ti, srce moje? Uprosti što sam prežalostio, uvredio ovo tvoje dobro srce. Janjo! A da ti koga drugog ljubiš? Ovo srce, od prvog časka poznanstva našeg, kuca samo za te. Zato je tebe volila glava. I sam bi te volila!